Тупаса но ог-огзэс валаса улӥллям-вылӥллям песянаен песятай. Ужаны малы ке но чик но яратӥллямтэ. Быдэс нуналъёсын ог-огзылы выжыкыл вераса улыны дась вылӥллям. Выжыкылэн гинэ кӧт уз тыры ук, тазьы малпаса ик мынэм воргорон Вукое пызьызыны. Паймиды-а? Эн пайме. Эфирын котьку сямен та вакытэ «Малы ке шуоно» программа. Нош выжыкыл бордысен мон юнме ӧй кутскы. Мунё кун театр та нуналъёсы выль спектакль дасяз. Та чуръёс ӵапак отысь. Шарканысь пиналъёс сое адӟыса но вуттӥзы ни. Анай-атайёссы соосты культура юртэ вайыны ӧз азьтэмъяське ке. Озьы но луэ. Тани, шуом, операя но балетъя театрын «Щелкунчик» балетэ вань билетъёс спектакль ортчон нуналлэсь трослы азьлогес вуыса быдтэмын вал. Нош мунё театрын удмурт спектакль дыръя аншлаг луоз-а меда? Мед вал. Мунё театрысь выль спектакль сярысь вераськыны ӵектӥсько Галина Лихацкаен. Со спектакльлэн режиссёрез луэ. Галина Александровна ик пьесалэн авторез но луэ. Ӟечбуресь. Ӟечбуресь. Тӥ шудӥды ни спектакльдэс, тӥ возьматӥды ни спектакльдэс. Кыӵе мылкыдды кылиз? Мылкыдды туж ӟеч. Спектакльмы мон учкемъя пӧрмиз. Калыклы, кудӥз учкиз, яра спектакльмы. Вань на, конечно, кӧня ке шекъёсыз, но со весь озьы луэ. Спектаклез лэсьтӥськод, со ай пинал ведь, еш на ай, вож ай, шуом. И каллен-каллен шекъёсыз кошкозы, и, ну, вообще туж мылкыды умой, туж умой мылкыды, пӧрмиз. Мунёос яркытэсь, тодӥсько, пӧртэм крезьгур инструментъёс шудозы, то есть, мар верасалды, спектакляды тросгес адямиос мед лыктозы шуыса? Анай-атайёс, нылпиосын ӵош. Тани та спектакльмы, со ведь, шуом, тазьы колоритэз, удмурт колоритсэ поттыны туж тыршим, малы ке шуоно, та мон кылем валлян арын ещё лэсьтӥ вал «Покоша но Мокоша» спектакль, Лия Малыхлэн выжыкылъёсызъя ведь. Отын ӧзгес пӧрмы колоритэз, удмурт колоритэз поттыны. А татын мон соин но басьтӥ народный выжыкыл ведь, калык выжыкыл. Ачиз персонажъёсыз сыӵе, шуом, кышномурт, воргорон, ӝот-ӝот ещё ведь. И крезьгуръёссэ но калык крезьгуръёс басьтӥ, калык кырӟанъёс басьтӥ. И туж интересно, та крезьгуръёс котырын туж потэ вал асьме калык инструментъёсын мед шудозы. А мар со сыӵе калык инструментъёс? Мон кылэме вал, конечно, а кылэме вал, шуом, лыдӟеме вал литератураысь, а тазьы кылэме ӧвӧл. Крезь шуиськом ведь, крезез тодӥськом ваньмы, а крезь сяна вань на ик узьыгумы, вань на ик пӧртэм-пӧртэм шуланъёс ведь, вань на ик сыӵе инструмент, шуом, кубыз, кудӥз нимаське. Кин ке но вераз милемлы, вань пе сыӵе группа, шуэ, «Фабричные ребята» пе нимасько соос. Соос пе шудо, соослэн пе вань кубызы, арганзы, узьыгумызы, то есть как раз сыӵе инструментъёс, кудъёсыз милемлы кулэ ведь. Лыктӥм соос доры, кылзӥським, кыӵе шудо. Бигеръёс. Бигеръёс шудо удмурт инструментъёсын, тодӥськод-а, туж паймыса таре, ну, туж кельшиз шудэмзы. Ойдолэ, шуисько, милемлы юрттоды-а, а соос милемлы шуо: ми дунтэк ум ужаське. Ми озьы но тазьы. Ну, шедьтӥм амал, ӧтим соосыз, и гожтӥзы, туж мылысь-кыдысь гожтӥзы, пинал нылпиос, студентъёс на, университетын как раз дышетско. Вот, асьсэлы но собере кельшыны кутскиз, и тани уже студиын гожтыкымы, озьы но тазьы но яндыраса, ох, шудо, ява туж. И сыӵе прямо, ну, кырӟа артистмы кырӟанъёссэ ведь, а гожтӥзы тани народный инструментъёсын, калык инструментъёсын, оформлениез музыкальной сыӵе тани пӧрмиз милям. Мыным йӧтэ то, ну, как раз вот мылкыдыз, удмурт мылкыдыз потӥз кадь потэ спектаклямы. Тӥни та тани спектакль ньылетӥез луэ удмурт кылын, шуом. Вот ньылетӥ арзэ ини удмурт спектакльёс пуктӥсько мунё театрын. Но талэсь азьло туж бадӟым вискыз вал, удмурт спектакльёс пуктэмын ӧй вал. Маин со герӟаськемын? Ай, со герӟаськемын, калык учкисез ӧвӧл. Учкисез ӧвӧл, тодӥськод-а, куке вот тани уг тодӥськы ни, али точно датазэ уг вера мыным, оло 15, оло 20 арес талэсь азьло ни ведь удмурт кылын спектакльёс мунё театрын лэсьтэмын. Александр Фёдорович Перевозчиков лэсьтылӥз со вадьсэ ведь, режиссёр но луыса, ачиз но шудӥз спектакльёсаз. Вот. Ну, со тоже шуэ, гуртэ потаськод, потаськод, гуртын калык лыктэ ик ай ведь. А городын, конечно, нокинлы возьматыны воксё, воксё нокинлы. Шуом, тани даже кылем арын спектакльмес пуктыкумы, сыӵе туж вӧсь луыса кылзӥськи залын, мон ачим залын пукисько, кылзӥсько ведь. И кутскиз спектакльмы, лыктӥзы Кузебай Гердысь нылпиос. Лыктӥзы спектакле, и кутскиз спектакльмы, потӥз актёрмы, вераськыны удмурт сямен кутски ведь. И залысь шуо: «Говори по-русски». Вот, а мар шуоды ведь? И нылпиос ӝыныез кылзэс уг вал, туж куашетса учкизы спектакльмес, малы ке шуоно, ну, уг вал, мар верало актёръёс, ӝынызэ валало, ӝынызэ уг валало ведь. Внимание, а нылпи ведь со сыӵе, уг ке вала, солы мар со. Со бадӟым адями ӧвӧл ук, ответственностез ӧвӧл. Вот. Гуртъёсы, и тодӥськоды-а, вот тани али но, шуом, сыӵе, ой, ну, не знаю, мон ваментӥсько, всё равно лэсьтэме потэ. Но гуртэ потӥськод но, кытӥяз вот тани афиша но ошемын ведь, калык, ну, телевидение пыр но верамын, кызьы адями лыктэ. И, ну, мылкыд куашка, малы ке шуоно, ужаськод, ужаськод, и туж потэ возьматэм уждэ ведь, и пӧрме но кадь потэ аслыд. Ну, адӟисьёс но кельше, кин адӟе, солы тоже кельше. А вот лыктыны уг лыкто. Вот тани тӥни та вераськонэз азьланьтыса, ӵектӥсько учкыны сюжетмес. Татын йӧскалык политика министерствоысь ӧнерчиос но, шонергес вераса, йӧскалык политика министрлэн воштӥсез но аслэсьтыз сюлмаськемзэ вера, актёръёсты но верало, учком сюжетмес и собере азьланьтом вераськонмес. Одӥг, кык, куинь, песьтэр усьтӥське, выжыкыл кутске! Покчи учкисьёсызлы мунё театр нош ик кузьым — «Тӧл пуйысь выжыкыл» спектакль дасяз. Кемалась тазьы кулэ вал, нязьылляськыса, нызьыли но уг пӧра. Зэм но, нылпиослы удмурт кылэз гажан мылкыд пыӵатонын та уж ӵапак интыяз, но могӟетъёс вань ик. Удмурт кылын пуктэм спектакльёсты учкисьёс туж ӧжыт. Адямиос али сыӵе ик дышемын ӧвӧл театре, удмурт, нылпи именно мунё театре удмурт кылын спектакле ветлыны. Соин ик вот шуг-секытъёс татын вань. Ӧжытгес учкисьёсмы со спектакльёсыз. Та сярысь лыдпусъёс но верало. Спектакльёс нырысетӥ арзэ уг пуктӥсько бере, ӵошатыны вань маин. Мунё театр учкисьёссэ ыштэ шуимы ке, ум янгышалэ. Кылсярысь, Кез ёросын центр культура юртын одӥгаз спектакле вуиз 10 мурт. Тау шуыны кулэ шудӥсь артистъёслы. Берыктӥськыса ӧз кошке, ӧз но нукыртэ, озьы ик рос-прос шудӥзы. Удмурт атай-анайлэн, малы ке но, ачим паймисько, нылпиоссы ӟуч кылын верасько. Ӟуч кылын вераськон сяна удмурт кылэз уг но тодо ай. Соиз тани туж алама кадь потэ. Юан кылдэ, кема на меда актёръёс удмурт кылын спектакльёссэс асьсэлы асьсэос шудозы, ку меда анай-атайёс валалозы, ваньмыз та соос соослэн пиналъёссы понна лэсьтӥське шуыса. Оло куке удмурт кылын спектакльёс мунё театрын воксё ӧз луэ ке. Галина Александровна, вот тани учке ай, ваньмыз дасяк, кылъёсъя кат кутэмын элькунын. Соя программа кутэмын, уксё висъяське, со висъям уксёлы луыса удмурт спектакльёс пуктӥсько кукольный театрын, шуом. Со дасяк кукольный, фу, со спектакльёсты нуо районэ, али тоже уже лэсьтэмын ни расписание, шуом, кытчы гинэ тӥ вуыны кулэ ӧвӧл. Вот со ваньмыз дасяк, мелэ, басьтэ, сие. То есть со практически кушаса сётэмын, шуом. Кызьы малпаськоды, вот, ну, таяз спектакльёсады уз луы азьло кадь ик, вот? Уг тодӥськы, уг тодӥськы, адӟом. Уг тодӥськы, малы ке шуоно, кин тодэ калыклэн мар солэн мылкыдыз, кыӵе мылкыдыз, мар малпанэз. Шуом, тӥ ёросъёсы потаса, собере спектакль сётыны кулэ городын. Билетъёс вузаськоды ни? Ум вузаське опять. Выльысь со опять, со вераськонэ ик асьмеос пыромы дыр. Малы ке шуоно, ум вузаське, кышкаськом ми кассае поттыны. Калык уз лыкты кадь потэ милемлы. Если кассае поттыны ке, кулэ, наверно, кыӵе ке туж бадӟым рекламной акция лэсьтыны. чтобы калык мед тодоз, что вот тани та числое, ну, возьматэм городысь калыклы туж потэ, конечно, потому что всё равно городын вань калык, нылпиоссы вань удмурт кыл тодӥсь калык трос ведь. Мон уг валаськы, со одӥг нуналлы ке но люканы уг луы-а, мар-а, вот, 200 удмурт нылпиосты анай-атайёсынызы ӵош. Луэ дыр, но кулэ, чтоб калык мед тодоз со датаез, тоже умой мед тодоз, потому что кылыса кудӥз уз вуы, 200 нылпи-то, 200 нылпи ӧвӧл со, со пӧрме 100 нылпи но 100 анай-атай, это, малы ке шуоно, 200 инты анаен-атаен валче нылпи огназ уг лыкты ведь. Ну, со малпаськоно ке, ведь туж трос но ӧвӧл. Ӧвӧл. Ну, мон тӥледлы сӥзисько, ваньмыз тӥляд мед удалтоз, учкисьёсты туж трос мед луозы. И тӥни та тани туж-туж потэ. Котькытын, ёросъёсын но, Ижкарын но, спектакльды аншлаген мед кутскоз. Тау. Бадӟым тау. Витём учкисьёсмес, ну, мыным потэ, вань маин шумпотыны, вань, да, маин шумпотыны, ну, пӧрмиз, пӧрмиз вот та спектакльмы. Туж бадӟым тау ми доры лыктэмды понна. Удмурт театр кулэяське звукорежиссёрлы. Адями утчало Иван Григорьевых интые. Улонысь ас мылкыд каремъя кошком. Чектӥсько та шугъяськытӥсь юанэз вуоно программаын сэрттыны. Озьы бере, пумиськытозь, ӟеч луэ.